Lamsogo vibe songno haino hai ani channel faidi hingke singtini saimalainai sini Tripura History tabungni je present bobagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya bini nanani kok eba Maharani Kanchan Prabha Devi ni chikoncha story mo video ni bisingri saimalainai hingke norok video no choyakari puilani smi paithak jora naitongri hingke vibe song norok saimana sini Tripura History paithak bobagra hingke Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya 19 August 1908 BC o bo achayo teibono architect of Tripura hinibo sinu 1947 o Bharat chadi nangmani yagolo phano sini Tripura ha boibai naikol jagya tei chini baithangni raja rok baino naikol jak tongkho abono karibo bini gana gani tongnai present Bangladesh eba ajora hingke chakla rosna bathno Kumila Noakhali Chittagong Sylhet aborokno bo chini bobagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no naikolai tongo phia yang hingke India Pakistan baglai jaksinai hinai saklai rijaka no abo khanaka hingke no sini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya 28 April 1947 o sini Tripura hastebo Indian kaisa part ngai hinai সংবিধাन ni je aroni adong rokno telegram khlai sahar jakno phia belaino kapal haimya 17 May 1947 hongkeno sini bobagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya songna yakari thangka bo thimani yagulo bini Bwsa Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya bobo belaino serai hino haine bagai bo raja chaimaliya aboni bagai Maharani Kanchan Prabha Devi kaisa regency council srambainai bo Tripura History no chalokha Maharani Kanchan Prabha Devi ingkha pannani Maharaj Yadvendra Singh ni bwsajak okra 1940 no bo achayo tei 17 bosor bisio no bo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya bai kaijagai phaikya belaino kapal hamya Maharaj thimani yagulo Maharani ni sagono joto kiso Tripura ni poja phaiklai phaikya ajorao Maharani ni bagai belaino risk no tamni hinba Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni bini bota kotoi Durjoy Kishore Manikya sakno belaino raja sana musungjangma bai bising ajorani ganang Abdul Bari tei Gidumia songbai yak milika hano tamni le hinba aborok Muslim League ni kotor adong rok bai milijak no haini bagai Durjoy Kishore Manikya no support khlainai bo kwbangma no phaika no Muslim League ni borok tei Maharaja ni bini bota Durjoy Kishore Manikya bobo Muslim League ni borok no belaino uskani rikha no tei Maharani bo belaino talented tei chalakkhai kam khaika hano 28 April 1947 no Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya je telegram rohormani সংবিধান ni adong rokno aboni reply 11 June no phaisokpai jahinai joto je lukurokno saklai ribaikha hano aboni yagulo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni bota Durjoy Kishore Manikya no je support khlainai kisa borok kotor rokno Tripura History ni phatro kari rohka hano sini Maharani tei phatarni borok rokno bo phainani bagai ban khlai rikha hano tei o gothona no tei Maharani Kanchan Prabha Devi Sardar Patil no kaisa kokton rohka hano o kokton no manai Sardar Patil logi na action haka hano tei Assam ni governor Akbar Hydari no sahare rikha hano Manipur bai Tripura no kisa naikoli tongnani bagai tei sini Maharani Kanchan Prabha Devi no hingkai Shillongo talangai toni rijaka bini safety ni bagai tei Maharani Kanchan Prabha Devi sini Tripura ha no belai no tongkachang tonenan bagai belai no saithoka hano tei Sardar Patil bo Pakistani borok mungsa khaina phaikai khayakai tonenan bagai saitogai kahamkai no tonika hano ajorao aboni yagulo haikena bisa laima ulo 9 September 1949 no Maharani Tripura Merger Agreement hini kaisa paper sign khlaiye chini Tripura ha no India bai merge khlaika hano tei 1 November 1956 hongkeno sini Tripura History no Union Territory swnami rijak hano aboni yagulo 21 January 1972 hongkeno kaisa state hinai sinimung rijak hano hingke bayap song tinin video asung nangnai hingke norok saimang kana Maharani Kanchan Prabha Devi ni chikoncha story tei Tripura boba haike India ni part wngkha obo norok o video ni bisingti no saimang kana hine khaklaio hingke video no puilan simi paithak jora naitongman bagai belai ke hambai norok tabuk jora ani channel subscribe khaijage pongkai subscribe khlaina di tei bell icon no press khlai ton di tamni hingke bwskango tebo mohai video kaham nugui manna bagai hambai।